Komt ie, zijn cijfer is een 10! Siguidornan di binticuatro ora dot com, nos ta awe kinanan ku e yu di tera, Jeremy Garcia. Hermano, konta nos, kiko bo ta bezig ku neki na Hulanda? Ey ruman, un placer pa ta kinanan sowieso hunto ku bo. Kiko mi ta bezig kinan na Hulanda? Mi ta eigenlijk den e fase ta studiando pa mi por ta un docente di muziek kinanan awoki na Hulanda. Ma si un opleiding kaba, anto awoki esaki ta mi di dos opleiding, anto mi ta kasi kasi kla ku mi opleiding awoki. Anto mi ta super kontento p'esei. Tremendo, tremendo. No, sigur. Nos a wak tambe ku bo hasi algo tremendo. Konta nos mas. Kiko bo ta bezig? Konta nos di e preparashon i di di e di e final result. Kiko pasa? Oké, dus mi ta ta bezig ku un proyekto ku ta yama den ingles un final recital, anto den hulandes esei ta eigenlijk un eindrecital. So esei ta manera e ultimo ultimo presentashon ku mi mester hasi na mi skol. Ku anto pa mi mustra ku tuko ku mi a siña den e den e kuatro añanan ku mi a hasi mi studio, mi mester mustra un tiki di tuko ku mi a hasi. Anto e ta el a bin ku hopi preparashon den dje, anto bra normalmente mi ta haña bo ta haña chèns di hasi esaki den bo di kuatro aña, pero mi ta bendishoná sufisiente ku nan a bisa mi, Jeremy abo mag di hasi esaki den bo di tres aña. Esaki no ta pasa normalmente, pero nos ta laga bo hasi den bo di tres aña pasobra bo ta na un un nivel hopi profesional di ki bo ta hasiendo. Pasobra esaki tambe no ta djis djis mi ta hasi komo hobby, pero esaki ta eigenlijk mi trabou, anto mi ta hasiel ku ful mi kurason. Bo sa? Dus, Tremendo, sa, man. tremendo. I bo bisa bo ta hasiel komo trabou. Konta nos un tiki di e lugarnan unda bo a toka, kiko bo a hasi aki na Hulanda i por ta internashonal tambe. Sa, no, dus mi ta kanta, mi ta kanta hopi, mi ta toka hopi tambe, anto bra mi tin hopi showsnan ku mi ta hasi, bijvoorbeeld mi ta traha awoki na Money Sky Bar. Na na Amsterdam. Anto mi mi a traha den The Voice tambe pa hopi hende sa esei tambe ku mi a hasi The Voice. Mi ta hasi hopi showsnan internashonalnan tambe, dus mi sa bai pa kasamentunan na Inglatera òf mi ta bai kasamentunan tambe òf showsnan na na Italia i Spaña. Anto e ta kon sigui bai asina, e lista ta kon sigui kana. Tremendo, tremendo. Awor bayendo bek riba ku e skol no, bo a bisa ku. Ba hasi un eind recital, un final recital, anto kiko a pasa pasobra segun mi matende algo hopi bon a pasa. Sa man, no mi, dus ora mi a kabi hasi eind recital mi a hasiel ku hopi invloedennan di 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 pais Aruba, mi pais Aruba, anto bra ful e banda ku mi a ku mi a kis ta ta un banda specifiek, ta ta hopi amigonan di mi pero tambe hopi hendenan profesional den nan vak. Dus echt musiconan profesional. Ma raise un GoFundMe. Danki na e support di binticuatro ora dot com tambe sowieso cu e GoFundMe pasobra cu danki na bosonan anto pa tur otro hendenan cu a yuda mi y a support mi. Nos a yega e meta den menos cu seis dia anto e placa ey a eigenlijk wordo usa pa paga tur e kostennan rond mi entry site komo musikonan, techniek, tur e konan ei mi a wòrdu pagá dor di e plaka di boso. Dus mi ta ègt super super agradesido na bosonan tur eigenlijk ku e ayudo aki. Andobra, mi bisa? Ah, mi por recorda No, no, komo docente mi mes mi ta bai puntra bo, ki cijfer bo a haña? Sa ki no ta pasa hopi pero m'a haña un tin. E e no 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 un aplauso mi ta kere tur hende na Aruba ta bes ta bati man pa abo den nan kas pasobra nos ta proud di bo man. Un tin dikon bo ta kere haña un tin? Dus dikon bo kere haña un tin souiso tur e esfuerso ku bo pone den e tur e e bloed zweet en tranen manera nan ta bisa kinan na Hulanda tur esei m'a pone den mi eindrecital en tobra E ta ta echt hopi trabou, pero mi ta ta sa kaba kiko mi ta ta kier di aña pasá kaba. Anto mi di, mi tin ku yega un manera pa make esaki come come to life. Anto bra danki, danki souiso na ful e banda, nos a toka muziek di Aruba, nos a siña nan un tiki di calypso, nos a dal un tiki tumba, nos a dal worship tambe pa nan, pa mi hendenan, pasobra mi di mi achtergrond den iglesia. Anto bra nos a kaba ku un full un banger, anto bra e hendenan a keda manera wow. Mi e huradonan ku tabata presente ta tin sinku hurado, nan a hasta bisa mi ku Jeremy mi nos a lubida ku e ta un examen pasobra ta un openbaar examen dus mag di tin publiek. Nos a lubida ku ku e ta un examen anto bra nos a lubida eigenlijk pa wak kiko ta ta fout pasobra nan tabata gosando asina hopi. Wow, wow, dus e tabata eigenlijk foutloos. Ai, ai, ai. No, no, di berdad, berdad. Um, mi ta kere sowieso nos ta bai wak e beeldnan di bo, di bo show, di kon el a bai. Anto, um, Kiko bo lo ke bisa bo hendenan na Aruba, kiko bo ke bisa bo famia na Aruba? Dal bai. Pa mi famia, mi ke bisa bosonan tur, mi stima bosonan hopi mes, mi ta sinti boso falta kada dia. Anto bra pa e hendenan ku ta mane ku ta kier sigui nan soñonan den muzik of den otro artenan of kualkier kos ku bo ta hasi anto bo ta haña plesir den dje, mi ta bisa bo bai p'e, bai bai ku ful bo kurason, anto bai p'e di bèrdat pasobra ku bo nunka sa kiko por pasa. Den mi kaso esaki ta un tin, pero pa bo tambe e por sali un tin. Bo sa? I sigui saka e kara di Aruba dilanti tur kaminda ku nos bai, man. Sigur, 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 sigur. Damas y caballeros, nos ta hopi orguyoso di Jeremy, anto sigur sigur boso lo tende mas di djele. Danki, ruman. Niun problema, man.